Я поставлю. Keista savo neskirtina. А пожалуйста, Володя. Не. Kur varai liūtai? Gerai, dabar dirba. Pasistumais, blėt. Protą varai? Taip. Tai va, atsišok, nuo to reikia. Reikia virbės tau. Ką? Virvės. Что, блядь, горячо, надо, что с мной конкинкас, блядь, всех эти конкинкас. Изоляцию сгодил, да. А? Док, блядь, это тава машину, блядь, и место нахуй. Эй, чик, да и что, я поддержу, блядь. А их тут как вам, блядь, как бред ланкоина. А их то нахуй, обетов, да, блядь. А их то нахуй, блядь, не беленький гагутя, блядь. Пошел тебя, пока ты криво там, блядь. А тау ты бибиса, достай нахуй, башок, блядь, не бетоузик, нахуй. А их то, блядь, биби дейл, нахуй. Дребян, блядь. Бодяган, блядь. Ай. А то ты, блядь, писпрото, А то нахуй. скорее куги даврится, вахар. Шаг бреланкой, блядь. Вот шаршак. Ага. Эх, нахуй, человек бабину проказал, он продел муж, блядь. Но. Эй, мать. Мать. Добре, свирось, а ты что, блядь. Свирось, поимся ты табис поклал, все? Сам-то твипери, блядь. Реально суздарит, Какие гаражи нарьете, а будете рынку помоешь. Эй, Булат, şimdi бачок, гаражи каскал стоит. Где по тебе подарок? Хуй снарядил, стоит. А, тут ее подари, блядь, ее ке подари, ты, блядь, ёб твою рогет. Ага. Мики не ищется, блядь. Эй, ты, блядь, бачок, ты, блядь, клебетой, блядь, это просме не бачой, а клебетой. Ты, Kaip ne? Nu, daugiau nieko, nu, kaip tai. Kevergi vorus prasienu. Gaun ir turėti kaip slieku. A tu nu darbą sunkiai dirbi, kad saka tik valgyti ir išmokti. Iš tokia поддержите, savo bridom, kaip ta karvė, blėt, kaip tu, na. Bybis ant veselės, na. Barmer. Не, Саш, не родители. Не. Мату висела. Керти нягу. А как головой? Valgyti. Valgyti там на шишикта, ще й новка не. Ка? А нахуй манайт лаухан, я говорю, видать gali. Kelias atiesi. Не, ну, эксклюзив сфера, гамбарину. А su tuo bybis ten, su juo ten, jis eik, tu ten šauk brilankoj, va tai, va. Kas? Nu, tu jis savo, nu, tai bybis ten nusitelės. Tai versija ta. Kas tau parneš? Tu. Tam greitai tavo nagautų gal šiek, kad A, mėgo. tavo reikalas, kiek aš norėjau, man jis labai patinka. Kur čia patraukų? Nu, apie to, man to labiau šauk brilankoj, na. Kaip čia tau pasakyt dabar, blėt? Nevelnis gegutė, blėt, iš tokia поддержана. Ką? Tai tau seniai. Ką? Tai gali žiūrėti. А, то, о, блядь, iš kitokia girdžiu. Eik tu, bodegu, blėt. Eik tu, naku, gerai, tu, nevelnis gegutė. A? Važiuok, kavar, tu aš dukterį pasaugus, taip būna. Kur? Taip būna, čia dukterį padabūt. Sako tau kaip tai gerai. Na. Pavyk. Pusdarnis. Как брėdė lankonas. Tomai, neturi kokį nors, blėt, pradursi jam, blėt, padangą, tai pizdu, na.
Jiems pradūrė reikia dėlį apsiklijuoti. Ага. Бибите, нахуй. Продурте, блядь, ir galėsit бомпот, нахуй. Atforminti švešto prieglaudant, tai sakai, Дави горячо, блядь, išvestų prieglaudan, блядь. Думай, дурника, не трукай,